Kompleks Candi Muara Sungai Jambi di wilayah Jambi, Indonesia mungkin tidak terkenal seperti Candi Borobudur atau Candi Prambanan. Tidak ramai yang mengetahui bahawa pada abad ke-7, candi ini adalah pusat pembelajaran agama Buddha dan penyebaran agama di Asia. Kompleks ini meliputi lebih daripada 2,600 hektar dan mengandungi sekitar 80 buah candi. Wartawan Tempo TV, Rio Rizalino melawat Muara Jambi dan membawa kita tentang kisah ini. Bisa dijelaskan Pak, ini tempat apa dulu nih Pak? Jadi candi ini adalah tempat ibadah dari umat Buddha. Nah, jadi sampai sekarang ini sudah difungsikan untuk ibadah umat Buddha. Jadi satu-satunya candi kita yang paling cantik, yang agak sempurna, inilah namanya Candi Tinggi. Tentang itu saya tiba di kompleks Candi Muara Sungai Jambi di Kampung Muara Jambi, Indonesia. Saya telah diiringi oleh Asri, iaitu penyimpan kunci candi. Beliau tinggal di sini dan menjaga tempat ini. Dari Candi Tinggi, Asri membawa saya ke Telaga Rajo. Sekarang kita berada di Telaga Rajo, jadi sering sebut pemandian putri atau raja. Biasanya kalau pemandian ada semacam tempat duduk di sekelilingnya. Ternyata setelah kita teliti kita belum menemukan apa-apa. Jadi ini diperkirakan waduknya. Jadi adalah tempat sumber air bersihnya dari sini dulunya gitu ya. Candi Tinggi dan Telaga Rajo adalah sebahagian daripada kompleks Candi Muara Sungai Jambi. Kompleks ini meliputi kawasan seluar 8 hektar, tetapi untuk keseluruhan tapak candi ini ia meliputi 2,612 hektar. Jadi candi kita masih banyak di lahan masyarakat atau di kebun-kebun masyarakat sekarang ini. Nah, kita lihat sekitar sini, ini yang terang ini baru sebatasnya yang kita bebaskan. Tapi kalau yang dalam hutan seperti nampak kita sekarang, itu masih banyak candi kita di lahan masyarakat sekarang nih. Kompleks Candi Muara Sungai Kampung Jambi pertama kali ditemui oleh pegawai tentera laut British, iaitu C.S. Crook. Pada tahun 1883, semasa beliau menyusuri Sungai Batanghari, beliau menemui tinggalan bangunan iaitu sebuah candi di tepi sungai. Batanghari tidak bermaksud datang ke Candi Muara Jambi, tetapi mereka mendengar ada cerita-cerita dari masyarakat bahwa di sebuah desa, di desa Muara Jambi itu ada tinggalan-tinggalan bekas kerajaan kuno. Nah, itulah ketertarikan Crook kemudian mendatangi Percandian Muara Jambi. Apabila ia pertama kali ditemui, kebanyakan candi-candi telah menjadi runtuhan dan membentuk timbunan-timbunan seperti ini. Penduduk tempatan memanggil timbunan runtuhan candi tersebut sebagai batu menapo. Bapak tahu kalau di dalam sini ada bangunan menapo gitu Pak? Tahu. Dari mana tahunya Pak? Tahunya dari orang tua kemarin. Ya, datuk, bapak. Nah, itu tahunya ini menapo Rambung namanya. Ya. Bapak tahu sejarahnya seperti apa itu Pak? Kalau sejarahnya saya kurang jelas. Mungkin secara tidak sengaja, Crook telah menjadi pengkaji kepada sejarah Indonesia abad ke-7. Beliau kemudiannya mendapati bahawa Muara Kampung Jambi telah menjadi pusat pendidikan agama Buddha dan beribu-ribu Sami Buddha dari seluruh dunia datang ke sini untuk belajar di Muara Sungai Kampung Jambi. Nah, di sana memang tidak murni untuk ibadah saja. Ada aktivitas-aktivitas yang dilakukan oleh seorang mungkin biksu ya, untuk melakukan pengajaran-pengajaran Buddhism. Nah, tentu saja kawasan Percandian Muara Jambi ada kaitannya, di samping sebagai tempat ibadah umat Buddha pada waktu itu juga erat kaitannya dengan pembelajaran Buddhism. Salah satu Sami besar bagi penganut Buddha yang pernah tinggal dan belajar di Muara Sungai Kampung Jambi adalah Aising. Ketibaan beliau di sini tercatat pada 672 dokumen yang telah didokumentasikan dalam sejarah dinasti Tang di China. Sebelum melanjutkan ke India ke Nalanda sana, dia pernah belajar agama Buddha selama 6 bulan di Jambi ini dulunya. Jadi katakanlah pusat pembelajaran dari umat Buddha. Agensi Arkeologi Jambi menganggarkan terdapat 82 buah kuil di sekitar 2,612 hektar ini. Mereka terbina di seluruh 7 buah kampung termasuk Muara Sungai Kampung Jambi dan Kemingking Dalam yang terletak di tebing Sungai Batanghari. Kawasan inilah bangunan-bangunan candi berada, dan antara satu bangunan dengan bangunan yang lain itu dihubungkan dengan sistem jaringan
mungkin transportasi pada waktu itu adalah kanal-kanal kuno. Yunus Sastiroatmojo adalah seorang ahli arkeologi yang terlibat dalam mengkaji dan memulihkan muara Sungai Kampung Jambi. Dia telah tinggal di sini selama bertahun-tahun lamanya. Yunus percaya bahawa muara Sungai Kampung Jambi tidak hanya sebagai pusat pembelajaran agama Buddha dan penyebaran agama. Menurut saya Muara Jambi itu levelnya nasional. Dia itu mempunyai nilai yang sangat tinggi. Karena di seluruh Sumatera itu tidak ada satu situs pun yang mempunyai tinggalan begitu kompleks. Kecuali Muara Jambi dengan jumlah yang sangat banyak. Yunus percaya bahawa muara Sungai Kampung Jambi tidak hanya sebagai pusat pembelajaran agama Buddha dan penyebaran agama. Mereka mengetahui ini dari pecahan seramik dan siling asing yang telah ditemui di sekitar candi. Salah satu yang kami temui adalah di Candi Astana. Salah satu yang kami temukan adalah di Candi Astana. Menurut Yunus, dengan penemuan ini menunjukkan bahawa muara Sungai Kampung Jambi merupakan pusat pemerintahan dan perdagangan di kawasan Asia. Yang diperlukan oleh Cina, oleh India, oleh Persia, dan itulah yang menyebabkan perdagangan itu berlanjut. Kerajaan muara Sungai Kampung Jambi mulai jatuh sekitar pada abad 13 hingga ke-14. Buddha sebagai agama telah kehilangan pengaruhnya dan akhirnya peradaban Buddha di muara Sungai Kampung Jambi semakin menghilang. Yang tadinya tumbuh besar kerajaan-kerajaan Hindu-Buddha di Nusantara pada awal Masehi sampai ke katakanlah abad ke-14. Kemudian setelah itu peradaban berubah menjadi peradaban perkembangan Islam masuk ke Nusantara. Nah, ini juga mempengaruhi karena setelah Islam berkembang di Nusantara, jalur-jalur perdagangan juga dikuasai oleh pedagang-pedagang Muslim. Muara Sungai Kampung Jambi telah diusulkan kepada UNESCO untuk dijadikan sebagai tapak warisan dunia. Namun usaha seperti ini seolah-olah dihalang oleh sesetengah pihak.